Πιάσανε έντιμης κομπίνας, έπεσες νησί μου θύμα και μια λάμα γκυλοτίνας σ' έκοψε στα δυο τη κρίμα. Κι ας αυγείς μετανιωμένης, κόρη έλαχε να γένεις, δίχα μουσική τραγούδι, δίχα ευωδιά λουλούδι. Κι ου κλεμμένου παραδείσου που βαλάς την ημαρμένη, κι η παρθένα η τιμή σου στους αιώνες βιασμένη. Κι ου χειμώνα η αγκάλι σε αγκάλια σε κεφάλι, πότε θα έρθουν καλοκαίρια, δίχα όπλα και μαχαίρια. Κύπρος μου, αχ Κύπρος μου, ψυχή μου και ζωή μου, Κύπρος μου, αχ Κύπρος μου, φωνή, σιωπή, πνοή μου, Κύπρος μου, αχ Κύπρος μου, πανέ, πανέμορφη μου, Κύπρος μου, αχ Κύπρος μου, αχ τέλος μου και αρχή μου. Kıbrıs'ım, ah Kıbrıs'ım. Hangi hileli dolandırıcılığın kurbanı oldun adam ve bir giyotin bıçağı seni ikiye böldü ne yazık. Pişmanlık duyan hangi şafağın kızı olma kaderini yaşıyorsun? Müziksiz bir şarkı, kokusuz bir çiçek. Hangi çalınmış cennetin kaderini taşıyorsun da bakire onurun yüzyıllar boyunca tecavüze uğramış? Hangi kışın kucağına girdin yine, silahsız, bıçaksız, yazlar ne zaman gelecek? Kıbrıs'ım, ah Kıbrıs'ım, ruhum ve hayatımsın benim. Kıbrıs'ım, ah Kıbrıs'ım, sesim, sessizliğim, nefesimsin sen benim. Kıbrıs'ım, ah Kıbrıs'ım, güzeller güzeli Kıbrıs'ım. Kıbrıs'ım, ah Kıbrıs'ım. Başlangıcım ve sonumsun. Και τρία μικρά. Θα έπρεπε να το ξέρεις, Κύπρος μου. Είσαι νησί και η μοίρα σου το έχει να παλεύεις με τα κύματα. Τι να σου πω, Κύπρος μου, όσες φορές μας είπαν έρχεται η άνοιξη. Φάρσα ήταν. Αχ, Κύπρος μου, τιμωρημένη μαθήτρια στη γωνιά της Μεσογείου, για πόσο ακόμη. Bunu bilmeliydin Kıbrıs'ım, sen bir adasın. Dalgalarla mücadele etmek senin kaderindedir. Ne diyeyim ki sana Kıbrıs'ım? Ne zaman bize ilkbaharın geldiğini söylerlerse bir kaba güldürür sadece. Ah Kıbrıs'ım, Akdeniz'in köşesinde cezalandırılmış bir kız öğrencisin. Daha ne kadar sürecek bu?